E hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tā te Atua ïa e hōroʻa mai i te tahi atu ā mau faʻanahoraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, te tuatāpaparaʻa ïa tāna parau, ʻoia hoʻi te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru atoʻa ʻoutou tē hōroʻa atoʻa mai nei i tō ʻoutou taime, nō te faʻaroʻo faʻahou i teie nei tuatāpaparaʻa parau, teie mahana Faraire, ʻo tā tātou ā hōroʻa faʻahou atu i te tahi tuhaʻa ʻāpī ïa i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru atoʻa ia ʻoutou atoʻa, ʻoutou e pārahi ra i roto i te fare maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, terā vāhi, terā vāhi. ʻIa ora na maitaʻi tātou, i roto faʻahou i teie nei matahiti ʻāpī, noa atu ā ʻua maʻiri, e ʻua hinaʻaro atoʻa mātou e haʻamāuruuru i te Atua, tō tātou fārerei ʻāmuiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī faʻahou. I roto i te mau motu ātea, nā Taʻamotu e pae, ʻia ora na atoʻa ʻoutou, tō tātou fārereiraʻa, tō tātou mau taʻata tupu ānei, rāpae au aʻe i teie nei fenua i Pōrīnetia, ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai atoʻa i teie nei haʻapurororaʻa, ʻia ora na, ʻia maitaʻi i teie nei matahiti ʻāpī. Tā tātou tumu parau i teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi ïa nō te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. Nā mua roa rā, e fāriʻi mai ia tātou i tō tātou taeaʻe ia Sam, e aha te huru i teie nei poʻipoʻi, nō te mea, pūai te ua mai nā pō mai ā e tae mai te poʻipoʻi. Pēnei ʻua marū te poʻipoʻi. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na paʻi, fārerei faʻahou raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E tono ïa tātou i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma ʻāpī, nō te matahiti tā tātou i tomo mai. E ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, i tō tātou fārereiraʻa. E nō te Atua tātou e fārerei ai. E māuruuru atoʻa nō te taime tāna e hōroʻa mai, ʻia nehenehe ā tātou ʻia tuatāpapa i te tahi tuhaʻa o tāna pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau haʻapurororaʻa. Terā mahana e terā mahana, hau atu iho ā rā i roto i te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahou raʻa i te Faraire, e hou fātata mai ra te tāpati a te Atua. E ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo tāmau mai nei tā tātou mau haʻapurororaʻa, mau mātini, e ʻia maitaʻi e tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie hora nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe, e tae noa atu i tō tātou mau ʻorometua paha, tei roto i te mau motu, roto ānei te mau vāhi tei reira rātou, ʻia ora na maitaʻi i te matahiti ʻāpī. Noa atu ā tātou ʻaita e fārerei nei, nā te Atua rā e haʻafārerei ia tātou i te mau mahana atoʻa. Hou tātou haere atu ai i mua, e faʻaoti atu ïa vau i tō tātou pureraʻa. E piʻo noa mai i tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua Iehova i te raʻi teitei. Māuruuru maitaʻi, tō ʻoe ʻāmui faʻahou raʻa mai mātou i roto i teie nei pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru e te Atua nō te mea, ʻua hōroʻa mai ā ʻoe te taʻoto maitaʻi nō mātou i nā pō nei, e teie mahana ʻua tiʻa faʻahou mai mātou i niʻa o tā mātou e haʻamāuruuru nei iā ʻoe. Arataʻi atoʻa mai ʻoe ia mātou i roto i teie nei mahana, mai te haʻamāuruuru ā iā ʻoe e te Atua, tō ʻoe here faʻaite ʻore ia mātou. Tauturu mai mātou, ʻia arataʻihia mātou e tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e haʻapiʻi, e aʻoraʻa ia mātou i te mau parau mau atoʻa nā ʻoe, ʻia nehenehe atoʻa te tahi pae nō mātou ʻia faʻaroʻo mai i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tāpati o tā mātou e vauvau atu. Tauturu atoʻa mai tōʻu nei taeaʻe ia Sam, tae noa atu ia Mauna atoʻa, mātou atoʻa e rave ʻāmui nei, e haʻaʻāmui nei i teie nei tāpura ʻohipa nā ʻoe e te Atua, ʻia hōroʻa mai iā ʻoe te itoito ia mātou i roto i teie nei tāpura ʻohipa. E nā ʻoe e arataʻi ia mātou e tae noa atu i te taime ʻa parau atu ai mātou e nō te tahi pae atoʻa. Rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, māuruuru atoʻa nō tō ʻoutou taime i te hōroʻaraʻa mai, nō te mea ʻaita ʻoe e te Atua i roto pū ia mātou, mea faufaʻa ʻore. Nā roto rā tā ʻoe tauturu e ani atu ai mātou iā ʻoe i teie pure, nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Teie poʻipoʻi, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, teie poʻipoʻi Faraire, mai te peu manaʻo tō ʻoutou, ʻAore rā e uiraʻa ānei tā ʻoutou, e nehenehe tō ʻoutou e patapata mai, mai niʻa mai i tā ʻoutou nei roro uira ānei, terā mai ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, tē vai ra ia tō tātou haʻapaʻo pitopito, e nāna te reira e haʻapaʻo mai, māuruuru maitaʻi. Haere ia tātou i mua, e reni rava tō tātou taeaʻe, e nehenehe ānei ʻōna e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai, mai te monirē e tae mai i te mahana Faraire, hōʻē ā tuhaʻa ʻāpī faʻahou tā tātou e faʻaroʻo mai. Māuruuru. ʻOia mau, ʻoia mau, tuahine Ana, tei roto tātou i te hepetoma ʻāpī, te ʻōmuaraʻa mai, e faʻahoperaʻa i te matahiti 24, e tomo mai, i ō mai roto i te matahiti 25, e haʻamaitaʻi tātou i te Atua nō te reira. I roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, pūpūhia mai nō tātou i tuatāpaparaʻa, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa ia tātou, roto i te nau ʻāvaʻe e toru tā tātou e rātere atu. Tei niʻa hoʻi ia i terā tumu parau, e nā ʻō ra ē, te aroha o te Atua, e te parautiʻa, e te aroha, e te parautiʻa a te Atua. Nō reira, i niʻa noa i teie nau tumu parau, tē ʻite ra tātou te parau nō te aroha o te Atua, e te parautiʻa tā te Atua i tuʻu mai roto i tā pāpaʻiraʻa moʻa, e haere ʻāpipiti noa rāua. ʻAita e parau nō te aroha, e ʻaita e parautiʻa. E parau nō parautiʻa ra, parau nō te ture. Tē vai ra te ture parautiʻa nō te arataʻiraʻa, te mau taʻata atoʻa i roto i te Atua. E tā te haʻapiʻiraʻa tāpati parau mai ra, e hiʻo mai tātou i te parau nō te aroha o te Atua, e te parautiʻa a te Atua. Nō te mea haere ʻāpipiti noa rāua. E te tumu parau ia nō te toru atoʻa tā tātou e rātere atu. E nō teie hepetoma tā tātou i rātere mai, tā tātou e haʻamata mai, mai te monirē ra, tē nā ʻō ra ia te tumu parau, e aroha tiʻamā tō te Atua. E aroha tiʻamā. E ia tātou i te, e aha te aroha tiʻamā, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai nei ia tātou. E tā tātou ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō te hepetoma tāʻatoʻa e rāterehia mai, i roto ia i te Hōtea, te pene 14, e ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, Hōtea, pene 14, e ʻīrava 4. Nāʻu e faʻaora i tōʻu tau paheʻe i muri. Nāʻu e aroha noa atu ia rātou. ʻUa ruri-ʻē-hia hoʻi taʻu riri ia rātou. ʻOia hoʻi, ʻua taui te riri o te Atua. E roto i te ʻīrava parau nei, e ʻite ra tātou i te parau nō Hōtea, e roto i te puta Hōtea, e ʻite mai tātou, mai te mea ra, hōʻē teie parabole. Hōʻē haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau, nā roto rā i tōna perofeta ia Hōtea. E riro paha te tahi mea hiʻo ʻē, te huru taʻa ʻē ia tātou i teie parau nō Hōtea, nō te mea tē ani ra te Atua i tōna tāvini ia Hōtea, e haere, e tiʻi, e haʻaipoipo, e tāʻati atu iāna i te hōʻē vahine, e taiʻata. E ʻaita paha ia huru faʻanahoraʻa tātou e parauhia mai e mau ra, e huru ʻē ia vau i te reira huru faʻanahoraʻa. Terā rā, i tā tātou e parau ra, e haʻapiʻiraʻa teie, hōʻē aʻoraʻa teie tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai i tōna nūnaʻa ia ʻĪteraʻera. E ʻua rave Hōtea i te reira faʻanahoraʻa, ʻua haere ʻoia, ʻua ʻimi ʻoia i te vahine, e ʻo Tomera ia te vahine e faʻahitihia ra i roto i te puta Hōtea. E Hōtea i te pene 1, e tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa. Te parau a Iehova i tae mai ia Hōtea i Peʻeri, i te anotau ia Utia, e ia Iotama, e ia Ahata, e ia Hetetia. E mau ariʻi anaʻe nō Iuta, e te anotau hoʻi ia Ieropoama a Ioata, te ariʻi nō ʻĪteraʻera. E terā ia, nā te Atua terā piʻiraʻa. E te haʻamataraʻa o te parau a Iehova ia Hōtea. ʻUa parau mai ra Iehova ia Hōtea, ʻa haere, e rave i te hōʻē vahine i mātaro i te taiʻata, e haʻafānau hoʻi i te tamariʻi i mātaro i te taiʻata, tei te taiʻata atu ra hoʻi te fenua nei, e ʻua taiva roa ia Iehova. Terā, e ʻite ra tātou i te pae hopeʻa terā ʻīrava 2 ia. Pae hopeʻa te ʻīrava 2, nā ʻō ra, tei te taiʻata atu ra hoʻi te fenua nei, e ʻua taiva roa ia Iehova. E ʻite ra tātou ʻua faʻahitihia te mau ariʻi i terā ra anotau. Ia Utia, ia Ioatama, Iotama, ia Ahata, ia Hetetia. I te faʻatereraʻa mai terā mau ariʻi, ʻua tāiva roa ʻĪteraʻera, ʻua peʻe i te mau nūnaʻa ʻē, mai te mea, ʻua haere roa te haʻamoriraʻa ʻītoro, ʻoia hoʻi, ʻua ātea roa i te Atua. Te huru ia o ʻĪteraʻera. E te haʻapiʻiraʻa tā te Atua i hinaʻaro hōroʻa ia Hotea, ʻia nehenehe e faʻaʻite te Atua, te aroha o te Atua, i tōna nūnaʻa, tē vai tāmau noa ra. E tē hinaʻaro nei te Atua e piʻi i tōna nūnaʻa, ʻia hoʻi mai iāna ra. Terā, nā roto ia i te hiʻoraʻa ia Hotea, e ʻite ai te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, te fenua tāʻatoʻa, e aha ra te hinaʻaro o te Atua. E mea māere roa, e mea māramarama ʻore paha ia tātou i teie anotau. Nō reira, ʻia tae mai terā ʻīrava 14, tā tātou ʻīrava tāmau i hōroʻahia mai, te Hotea, pene 14 i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, nāʻu e faʻaora i tō rātou paheʻe i muri, terā tāiva rātou ʻĪteraʻera, te parau o te Atua, nāna e faʻaora. Nāna e aroha noa atu ia rātou. Te Atua ia teie e aroha mai nei ia ʻĪteraʻera. Mai faʻarirohia ʻĪteraʻera mai te hōʻē vahine, tei tāiva i tāna tāne, ʻoia hoʻi tei tāiva i te Atua, e ʻo Hotea ia te hiʻoraʻa nō te rave i te reira tuhaʻa ʻohipa. E ʻōna te vahine, tei mātau i te taiʻata, ʻia faʻariro mai vahine, ʻia nehenehe ʻōna ʻia faʻaora faʻahouhia mai. Te haʻapiʻiraʻa ia tā tātou e hōroʻahia mai nō te, e roto i tā tātou tumu parau, nā ʻō ra, e aroha tiʻamā tō te Atua. E roto i terā aroha tiʻamā tō te Atua, te taime paʻi ʻa tāiva ai ʻĪteraʻera. E roto paʻi terā arataʻiraʻa terā mau hui ariʻi. Tē fāriu ʻē i niʻa i te mau mea o te mau pātireia rāpae aʻe tā te Atua i hōroʻa mai. Te faʻamoriraʻa i te ʻītoro, te peʻeraʻa i te mau atua ʻē. E ʻere rahi te Atua e haʻamau ia rātou. E roto rā i te haʻapiʻiraʻa nō Hotea, tē faʻaʻite mai ra parau nā te Atua, te aroha o te Atua ʻaita i faʻaea. Tē hinaʻaro nei ʻōna i tōna nūnaʻa taʻata ia ʻĪteraʻera, ʻia hoʻi mai iāna ra. Hōʻē ā parau. Tuahine Ana, hōʻē ā parau nō tātou i teie mahana. Tē tāiva nei tō teie nei ao. ʻEiaha noa e parau tātou, parau nō te ʻĒtārētia. Te ʻĒtārētia i teie anotau nei. Tē tāiva nei, tē paruparu nei te ʻĒtārētia. ʻAita ānei e hoʻi ra i roto i te mau mea o teie nei ao, e mau mea faʻaʻanaʻanatae o teie nei ao, e ʻānoʻihia ra i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E tē piʻi mai nei te Atua ia tātou, nā roto i te haʻapiʻiraʻa, te hiʻoraʻa o Hotea, ʻia nehenehe, tē piʻi mai ra te Atua i tōna nūnaʻa, ʻoia mau ʻĒtārētia teretitiano atoʻa, ʻia hoʻi mai te Atua ra. E te piʻiraʻa ra a te Atua, e ʻite atoʻa tātou, e ʻere noa nō te mau ʻĒtārētia teretitiano, nō te mau taʻata atoʻa rā e ʻati tiʻa i teie nei ao. Terā te tahi hiʻoraʻa nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou tumu haʻapiʻiraʻa tāpati. E te haʻapiʻiraʻa mātāmua tā tātou hiʻo mai, te moni reira, tē nā ʻō ra, ʻua hau aʻe te Atua i te mau tiʻaraʻa e vai nei. Tei niʻa aʻe paʻi te Atua i te mau maitaʻi atoʻa e vai nei tā te taʻata e ʻimi ra. E roto i te reira tuhaʻa, terā tātou te parau nō Petero. E roto i te ʻāʻamu Petero, e hiʻo poto noa mai tātou, te hōʻē taime, hou Ietu ʻa faʻatātaurohia ai, ʻua faʻaara Ietu iāna, ʻua faʻaara Ietu i tāna mau pipi, e te hōʻē taime e faʻatātaurohia ʻōna. E nā ʻō ra Petero, ʻaita, e te peu e rave noa atu i te reira ʻohipa nei, e turu iā ʻoe, e pāruru iā ʻoe. E haere roa, tae roa atu i te pohe, e haere atoʻa ʻōna. Te parau ra Ietu iāna mai terā, eʻita te moa e ʻaʻaoa, ʻa toru te roʻo e huna ra iāʻu. Haʻapāpū ʻo Petero, ʻaita. E mau pāpū ʻōna tae te hopeʻa. E ʻua ʻite tātou, i roto i te reira tuhaʻa, te taime i haruhia Ietu i roto i te ʻō i Tetemane, te reira te haʻamataraʻa, tē ʻimi ra ʻo Petero tāna mau rāveʻa, nō te pārururaʻa ia Ietu, tāpū rā, nō te mea haru, nō te hōʻē, nā vai rā, tāpū, nō tūpaʻi paʻi nei te hōʻē taʻata, mutu roa te tariʻa. Tē faʻaʻite ra hoʻi ʻo Petero tōna hinaʻaro, tōna mea pāpū hoʻi tōna manaʻo. Paʻi ʻua parau ra Ietu iāna, eʻita te moa e ʻaʻaoa, piti taime, ʻa toru te roʻo e huna ra iāʻu. E muri mai ia tō tātou ʻiteraʻa, ʻia tae te mea i ʻaʻaoa ai ʻo te moa, i haʻamanaʻo ʻo Petero te parau tā Ietu i faʻaara iāna. ʻĀreʻa rā tē faʻaʻite ra roto te ʻEvaneria, i muri aʻe tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa mai te pohe mai, ʻua pohe Ietu i te tātauro, Muri aʻe tōna tiʻafaʻahouraʻa mai te pohe mai, e aha te ʻohipa tā mau pipi i rave? ʻO Petero ā mea, te arataʻi. Tōna mau hoa pipi, mai iā Ioane, e te mau pipi, te tahi o te mau pipi tei ʻāpeʻe noa mai iāna. ʻUa hoʻi rātou, i niʻa i tā rātou ʻohipa i mātaro. Hoʻi faʻahou e ravaʻai. E ʻia haʻamanaʻo aʻe hoʻi tātou, ʻua parau Ietu iā Petero ē, i te taime e piʻihia ai rātou i te taime mātāmua. Vaiiho te reira mau ʻupeʻa, e ʻāpeʻe mai iāʻu, e faʻariro vau iā ʻoutou ei taʻata ravaʻai te taʻata. ʻAita te reira paʻi e ravaʻai faʻahou i tāmaʻa, e ravaʻai rā i te taʻata, ʻoia hoʻi te ʻupeʻa o te ʻevaneria. ʻĀreʻa te taime, muri aʻe tō Ietu tiʻaraʻa mai, mai te pohe mai. E aha te ʻohipa i tupu iā Petero? Te parau ra te ʻevaneria, ʻua hoʻi faʻahou rātou i te tautai. E terā pō mātāmua ia rātou i hoʻi mai nā te tautairaʻa, ʻaita i manuia, ʻaita e roaʻa. E ʻua haere mai Ietu e fārerei iā rātou i te tahatai. E mai te mea ra hoʻi, ʻaita tā rātou tautairaʻa i manuia, tē piʻi atu ra Ietu ē, e aha te huru o te mau tamariʻi? E tuʻu ra, ʻaita i manuia nei, ʻaita i manuia. Nā ʻō ra, ʻa tuʻu te ʻupeʻa i te pae ʻatau, e roaʻa ai. E ia rātou i tuʻu ai, manuia rahi. ʻUa ʻī te ʻupeʻa i te iʻa. 120 e roaʻa mai. 153. E mai te mea ra te reira taime, ʻua faʻahiahia hoʻi ia te mau pipi. E hōʻē anaʻe ra i roto ia rātou te hiroʻa, te ʻohipa e tupu nei. E ʻere mea tupu, mea tupu nei, ʻua hiti, ʻua ao paʻi i te reira taime. Te ruʻi atoʻa ʻaita i manuia, e terā taime, te hiroʻa ra Ioane. Te ʻohipa e tupu, terā reo e piʻi mai, te Fatu terā, ʻo Ietu. ʻUa hiroʻa paʻi ʻo Ioane. ʻAita ʻo Petero i hiroʻa. ʻIa parauhia atu ra Petero, ʻei, te Fatu terā i tātahi. ʻO rā hoʻi te taʻata i mātāmua, ʻua, e haere. Teie, i roto rā te reira fārereiraʻa, muri aʻe tō rātou tāmāʻaraʻa, ʻo Ietu e te mau pipi. I te mea ra, ʻo nā hoʻi paha te iʻa tunu paʻa. ʻAita tātou i te mea, e iʻa tunu paʻa nei, e te tahi māʻa pane faraoa, tā Ietu i faʻaineine i te pae tahatai. Faʻaroʻo te mea paha, nā te Atua atoʻa. Muri aʻe tā rātou tāmāʻaraʻa, tē fārerei ra Ietu iā Petero. E tē ʻite ra tātou i te reira taime, tē ui ra Ietu iā Petero. Timona Petero, ʻua here mau ānei ʻoe iāʻu? E tē pāhono ra hoʻi ʻo Petero, e, ʻua here vau, e Fatu, ʻua here vau iā ʻoe. Taime mātāmua. ʻUa tāpiti faʻahou Ietu i tāna uiraʻa. Timona Petero, ʻua here mau ʻoe iāʻu? Pāhono ʻo Petero, e, ʻua ʻite ʻoe te Fatu, ʻua here vau iā ʻoe. ʻIa tātoru rā Ietu i te uiraʻa. E riro paʻi ʻōna te haʻamataraʻa feruri, e riro tōna ʻāʻau, te haʻamataraʻa e haʻarepu roto iāna i te, e aha paʻi te ʻohipa i tātoru ai. E i te reira taime, mea taʻa ʻē i te pāhonoraʻa a Petero, te Fatu, ʻua ʻite ʻoe i te mau mea atoʻa. ʻAita e ʻohipa moʻe iā ʻoe, ʻua ʻite ʻoe i te mau mea atoʻa. ʻUa ʻite atoʻa rā ʻoe, ʻua here vau iā ʻoe. E nō reira, i roto paʻi i terā huru tō Petero. Hōʻē taime, ʻua huna ʻōna iā Ietu. E au tā Ietu faʻaara atu, ʻaita te mau ʻāʻau ʻātoru tō e huna. ʻUa huna Ietu, ʻua hapa, e muri aʻe tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa. ʻUa fārerei Ietu iā rātou i roto i terā piha teitei. E te parau ra i rava, te faʻahiti ra Ioane, te toruraʻa terā te taime ʻo Ietu te haereraʻa mai fārerei i tāna mau pipi, terā i roto i te puti, e te uiraʻa. E riro paha iā Petero te reira taime, te hiroʻa ra ʻōna ē, e toru taime tōna hunaraʻa i tōna Fatu. E teie uiraʻa e toru taime nei iā Ietu, faʻahiroʻaraʻa paha iāna, e aha mau rā te fāito tōna here, tōna hōroʻaraʻa i tōna ʻāʻau, tōna tiʻaturiraʻa taʻatoʻa, i roto i tōna Fatu iā Ietu. E muri mai te hōroʻa ra Ietu te hōʻē parau fafau. I tō ʻāpīraʻa ra, haere ʻoe, haʻapaʻo ʻoe i tō ʻoe hinaʻaro taʻatoʻa, mea ʻē ʻoe, ʻia tae mai rā ʻoe i tō ʻoe paʻariraʻa, e arataʻihia ʻoe i te vāhi tā tō ʻoe hinaʻaro. E ʻua ʻite maitaʻi ia Petero. I roto rā terā parau nō Petero, ʻo Ietu, ʻo Petero, e parau nō te aroha o te Atua. I terā taime hunaraʻa ʻo Petero iā Ietu. E nehenehe Ietu e vaiiho atu iāna i roto i tōna haereʻa. ʻAita rā, tē hoʻi faʻahou mai nei ā Ietu e piʻi i tāna mau pipi. E hoʻi faʻahou mai nei ā Ietu e fārerei i tāna mau pipi. Te haʻapiʻiraʻa nō tātou teie tau, teie mahana, e tau, e tau, tō te Atua, te ʻevaneria a Ietu Metia, te parau nō te Pīpīria, i te taeraʻa mai iō tātou, iō tātou atoʻa i nūnaʻa māʻohi nei. Teie te ʻevaneria i faʻaʻite mai iā tātou te parau nō Ietu, tē faʻaʻite atoʻa mai iā tātou te aroha o te Atua i tō teie nei ao. ʻEiaha terā mau huru rāpae anaʻe. E ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 6, ā? E ʻite atu ra te hōʻē merahi, mau e nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vai ra. E faʻaʻite rātou i te mau fenua atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa. Tātou pauroa tei ʻāmauhia i roto i terā ʻevaneria. I tae mai ai te ʻevaneria i ō tātou nei. Nō te faʻaʻite mai i te aroha o te Atua. E teie mahana, tē tāmau noa mai nei ā te Atua i te piʻi mai iā tātou, ʻia hoʻi anaʻe iāna ra, iā Ietu Metia, tē hōroʻa tōna ora, e pohe i te tātauro nō tātou. Teie nei, e ʻite tātou terā aroha tō te Atua, e ʻere paʻi e aroha mai te Atua, e tītau mai iā tātou te tahi ʻohipa, ʻia te Atua e aroha mai ai. ʻAita paʻi te Atua e nā mai, e faʻanaho mai ʻoe, mai terā tā, e faʻanaho ra, e here atu ʻoe iā ʻoe. E ʻere te reira. E paʻi te hore, e ʻere paʻi mea tapihoʻo teie here, teie aroha tō te Atua. ʻAita tātou i hiroʻa atu, ʻaore, ʻaita tātou i tāuʻa atu ra i te Atua, i ora na tātou i roto i tō tātou oraraʻa mātauhia i roto i te mau pū teie nei ao, ʻua aroha ʻē mai na te Atua iā tātou. ʻUa rave ʻē na te Atua te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa iā tātou. E ʻere nō te faʻaoraraʻa noa ʻia nehenehe tātou i roaʻa hōʻē faʻaearaʻa, mea, tā mea parau nei. E hōʻē pāle, e hōʻē fare hui ariʻi, e hōʻē aoraʻi faʻahiahia. Te faʻaoraraʻa tā te Atua e hinaʻaro mai ra iā tātou, tei tono mai ʻoia i tāna tamaiti iā Ietu Metia, nō te hōʻē ïa ora mure ʻore. I roto i tōna pātereia tāna i haʻamau, ʻeiaha e te hāmanihia te rima taʻata. E nō reira, e pūʻohu te parau nō te aroha o te Atua, i roto i terā ʻīrava tumu tā te Pīpīria e hōroʻa mai, tā te mau Teretitiano atoʻa i ʻite mau ʻāʻau, Ioane pene 3 ʻīrava 16. Terā te fāito o te aroha o te Atua. ʻUa tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻEiaha nō te faʻatāmaʻa iā tātou. ʻOia, tē faʻatāmaʻa nei te Atua iā tātou. E ʻere nō te hōroʻa mai paʻi hōʻē hiero faʻahiahia nō tātou. Tē hōroʻa atoʻa mai nei te Atua nō te tahi pae, tē fānaʻo ra te tahi pae te reira. Hau atu rā te reira. Tē pāoti ra te ʻīrava, ʻia ʻore, e tae roa i te hōroʻa i tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe. Tē faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Terā aroha tō te Atua, e au tātou mau Teretitiano atoʻa, ʻia māramarama, e ʻia pāpū maitaʻi, te parau ïa nō te hōʻē ora mure ʻore, i roto iā Ietu Metia. ʻEiaha i roto i tā tātou faʻanahoraʻa. Nā Ietu teie e fafau mai, e te parau ra Ietu, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E rave rahi parahiraʻa mau i fare tōʻu Metua ra. Nā te Atua e hōroʻa mai terā maitaʻi. E te reira, terā aroha tō te Atua, terā here tō te Atua, e ʻere mea tapihoʻo. ʻIa rave ʻoe terā ra, e aroha, e here atu ʻoia, e tauturu ʻoia iā ʻoe. ʻAita tātou i rave i terā hōʻē faʻanahoraʻa, ʻaita tātou i hiroʻa atu ra, ʻaore e ʻimi atu ra i te Atua, ʻua aroha ʻē mai na te Atua. Nō reira. Hou te fenua e poietehia mai. Hou te fenua e poietehia ai, ʻua aroha ʻē mai na te Atua. Nō reira, nō te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei. ʻAita paha tātou i haʻapaʻo na, ʻaore, ʻaita paha tātou i haʻafaufaʻa teie parau nā te Atua. Tei roto ā te reira fāito, ʻua aroha ʻē mai nei, ʻua ʻite atoʻa mai te Atua iā ʻoe. Tē piʻi mai nei, tē hinaʻaro te Atua, ʻia ʻore ʻia pohe tē faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Te vāhi ïa tāʻu e ʻite ra, i roto i te parau nō te aroha tō te Atua, ʻaita ʻōna i tapihoʻo iā tātou. Haʻapaʻo e rave ʻoe terā, mai terā, mai terā, mai terā ʻoe ra, e mea maitaʻi ʻoe terā, maitaʻi ʻoe roto i terā faʻanahoraʻa, ʻaita ʻua haʻamaitaʻi iā ʻoe. ʻAita paʻi te Atua hōroʻa mai te aroha tōna mai tō teie nei ao. E ʻere mai tā tō teie nei ao. Tā tō teie nei ao, e hōroʻa nei mai ʻōna, e hōroʻa. E faʻahoʻi. E faʻahoʻi. E hiʻo ra te reira huru aroha ra, mea tapihoʻo ïa. Tā te Atua ra, ʻaita i tapihoʻo. E haʻapāpū ra atoʻa paʻi iā tātou te reira. ʻAita tātou, e parau, ʻaita au e fānauhia mai, ʻua pohe ʻē na Ietu, nei te tātauro nōʻu. Nā hea paʻi ʻia fāito nei, nā hea ʻia nūmera nei, nā hea ʻia hiʻo atu teie aroha tō te Atua. ʻAita au e fānauhia, ʻua aroha, ʻua ʻite ʻē na te Atua e fifi vau, e fānauhia i roto i te hara, i roto i te parau teie nei ao. ʻUa pohe, ʻua fāriʻi ʻē na Ietu tōna pohe tātauro nōʻu i teie mahana nei. Nō reira, nō tātou pauroa i teie mahana nei, e tae noa atu te taime e hoʻi mai Ietu, e vai mana noa teie parau tā te Atua e vaiiho mai. Nō reira hoʻi paʻi ïa terā aroha tapihoʻo, e ʻere paʻi mea tapihoʻo te aroha o te Atua. E muri mai tē hiʻo ra tātou te parau nō te aroha i hōroʻa-noa-hia mai. Tē faʻapāpū faʻahou ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, mea hōroʻa-noa-hia mai te aroha. E E pinepine te parau. Mai te peu e 100 mīria tātou i niʻa i teie paraneta nei. Terā aroha tō te Atua, parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata o teie nei ao, ʻua hōroʻahia nō te mau taʻata tātaʻitahi atoʻa. E ʻere nō te hōʻē nei. E ʻere nō te hōʻē nei. E te tahi taime, tē vai ra te tahi manaʻo, i roto i te reo farāni, te parau, terā parau prédestiné. Mai te mea ra, ʻua faʻaoti ʻē nei paʻi te Atua e ʻoi mai ra te feiā tāna e faʻaora. E ʻere paʻi te reira. ʻAita te Atua e mea, ʻaita, mea faʻaora terā, e mea faʻaora terā. Te parau nō te faʻaotiraʻa, ʻoi te ora, ʻoi te pohe. Tā te taʻata ïa faʻaotiraʻa, fāriʻi ānei ʻōna i te Atua, ʻaore rā, e huri atu ʻōna i te parau tā te Atua e hōroʻa mai. E nehenehe rā te Atua, terā e faʻaora iāna, terā ʻeiaha faʻaora iāna. ʻAita i faʻaotihia, tei ia tātou faʻaotiraʻa. E te aroha rā te Atua, ʻua hōroʻahia mai. E ʻite tātou te reira, roto atoʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻahia mai te hepetoma nei, roto i te parabole, roto i te Mataio pene 22. E te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 24. Teie nei, i roto i te parabole tā tātou i hiʻo mai i roto i te hepetoma nei, te parau ïa nō te hōʻē ariʻi, tē faʻatupu i te hōʻē ʻōroʻa faʻaipoipo nō tāna tamaiti. ʻUa rave ʻōna te mau faʻanahoraʻa, ʻua tupuhia te mau ʻīnaʻi, ʻua oti te māʻa, ʻua oti te ʻōroʻa i faʻaineinehia, e tē ani ra ʻōna te mau manihini. Tāna mau manihini, ʻia ʻāmui mai i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Terā, i roto i te reira, te parau ra, ʻua ani paʻi ʻōna tāna mau manihini. ʻO vai paʻi ïa te mau manihini, e hiʻo ana e tātou. I niʻa i terā hiʻoraʻa ra, te tahi pupu taʻata ïa tāna i, te tahi ïa mau taʻata manihini, tāna i faʻataʻa, nō te haere mai tāna ʻōroʻa. ʻAita rā te mau manihini haere mai. ʻO vai paʻi ïa verā mā? ʻO vai mā te mau manihini? E ʻere ānei tātou mau nūnaʻa Teretitiano? Tātou ʻua ʻite paʻi te parau a te Atua. ʻUa ʻite tātou te parau nō tāna tamaiti. E te parau nō te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, tā te ariʻi e faʻatupu ra. Te Atua terā e faʻatupu ra terā, e parabole terā e hōroʻahia mai. Te Atua tē faʻatupu te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e faʻafārereiraʻa i tāna tamaiti i te vahine faʻaipoipo. ʻO vai mā te vahine faʻaipoipo? Te mau Teretitiano atoʻa ʻati i teie nei ao. Tē piʻi ra te Atua i te mau Teretitiano, ʻia haere mai tāna ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. E ʻite rā tātou i roto i terā parabole, te tahi pae pāhono. E haere atu mātou. ʻĀreʻa te tahi pae, tē hōroʻa ra te mau ʻōtoheraʻa. ʻAia, atu tāʻu faʻaʻapu. E tē vai ra tāʻu ʻohipa, ʻaita e fatahia. Tē vai ra te fifi, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa. Nō reira, te parau mātāmua, te piʻiraʻa mātāmua a te Atua, nō te mau Teretitiano atoʻa e ʻati i teie paraneta. Nō te mea rā, ʻaita i tae mai, nā rātou ïa rave i te faʻaotiraʻa, e ʻere nā te Atua i tiʻa. ʻUa piʻi te Atua i tāna mau manihini, ʻoia hoʻi te mau taʻata Teretitiano. Mai te peu rā te mau Teretitiano, eʻita rātou e pāhono, e fāriu atu ā rātou i te Atua, e huri atu ā rātou i te Atua. E aha te ʻohipa i tupu, ʻua faʻatae te Atua i tāna piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa e fārereihia i te ʻati. ʻUa tītau manihinihia, e te parau ra te mau hapepa, te mau piriʻoʻi, te mau hōʻē ariʻi. Te huru, te huru te taʻata. Mau huru atoʻa te taʻata, ʻia haere mai, ʻia ʻāmui mai, i roto i teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa a tāna tamaiti. Nō reira, i reira e tātou i reira, ʻaita te Atua i faʻataʻa ʻē na, e faʻaora ia mea mā, e haʻapohe ia mea mā. Te piʻiraʻa tā te Atua, ʻua faʻataehia mau Teretitiano, tē ʻite i te parau nā te Atua. E te parau nō te Atua, ʻia nehenehe ʻia faʻataehia te ao taʻatoʻa nei. Te ʻohipa ïa i anihia ia ʻĪteraʻera, te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Piʻi te Atua i nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia faʻaʻite te aroha o te Atua, te parau nō te Atua, ʻati i teie nei ao. ʻAita rā ʻĪteraʻera i rave, ʻua piʻihia mai mau Teretitiano, ʻua fāriʻi mau Teretitiano, tē tae nei rā tātou i roto i te hōʻē tau, fātata Ietu i te hoʻi mai, fātata te tāne, te tamaiti faʻaipoipo i te hoʻi mai. Te hoʻi mai. Tē piʻi mai ra te Atua, ʻia ʻāmui mai tātou nō te fāriʻi i terā ʻōroʻa. Roto rā i te parabole, i te rātou, tē vai ra te pae ʻaita i pāhono. ʻAita. ʻEita e haere mai. E faʻatae ra te Atua te piʻiraʻa, te mau nūnaʻa atoʻa e faʻataehia. Terā ïa i te ʻApotarupo pene 14, mai te ʻīrava 6. ʻOia huru paʻi ʻia piʻinaʻihia, tē vai ra hoʻi ʻua fāriʻi, e tē vai ra hoʻi ʻaita i fāriʻi. ʻOia. ʻEre? E tūʻati mai ʻōna i niʻa i teie haʻapiʻiraʻa tā tāua te poʻipoʻi. teie parau nō te faʻatautauraʻa mai tā ʻoe parau ra, teie ʻōroʻa haʻepōpōraʻa. Tē piʻi ra hoʻi i roto hoʻi i te Ioane 22, ʻīrava 3, tē nā reira ra hoʻi, e ʻore hoʻi rātou e haere mai. Noa atu ʻua piʻihia, e ʻore hoʻi e haere mai. E tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava, i roto i te Mataio 23. ʻĪrava, ʻia 23. Te Mataio 23. ʻĪrava 37, mea nehenehe roa terā ʻīrava. E, taeaʻe Anselme, tē nā ʻō ra. 23. E, 23. ʻĪrava 27. ʻĪrava 23, mea pene 23, ʻīrava 37. Ā, ʻīrava 37. E. E. Mea nehenehe roa, te hinaʻaro o te Atua, i tōna taʻata i hinaʻaro ʻia haere mai, ʻia hoʻi mai. ʻOia, ʻoia tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa te ʻīrava, ʻa tae hoʻi ʻoe e Ierutarema ē, e Ierutarema. ʻO tei taparahi i te mau perofeta, e te pehi hoʻi i te ʻōfaʻi i te feiā i tonohia atu iā ʻoe ra ē. E rave rahi tōʻu haʻaputuputuraʻa i tō tamariʻi. Mai te moa e haʻaputu i tōna fanauʻa, i raro aʻe i tōna pererau ra, ʻaita rā i tiʻa iā ʻoutou. E, ʻoia mau, e ʻite ra tātou te hoʻi te mea iā Ietu, e te faʻaararaʻa nei tāna mau pipi i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra taime. ʻAe, e pāpū mai te ʻīrava, ʻa tae hoʻi ʻoe e Ierutarema, Ierutarema. Tei taparahi mau perofeta. ʻUa tono mai te Atua i tāna mau tāvini, mau perofeta, nō te faufaʻa tahito ra, mau hui ariʻi, ʻaita rā rātou i faʻaroʻo, ʻua taiva e rātou. E te hiʻoraʻa, te hōhoʻa parabole tā Ietu e hōroʻa ra i ʻō nei, mai te hoʻi mai ʻāmoa ia, e tae nei te mea fifi i te mea e tae mai ra, i ʻō nei haʻaputu ʻō nei te mau fanauʻa, i raro aʻe tāna pererau, tē vai ra hoʻi te mau mai, tē vai ra te ʻīrava ia. ʻAe, nō te pārururaʻa paʻi rātou. Mai te reira paʻi ia te hōhoʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, tōna hinaʻaro, tōna here ia, ʻāmui mai, ʻia haere mai tōna nūnaʻa taʻata i roto iāna, nāna e pāruru. E hiʻo ra tātou, e tūʻati atoʻa ia, i niʻa iho i terā Mataio i te pene 22. I niʻa iho paʻi terā parabole nō te ʻōroʻa faʻaʻepoeporaʻa. I roto i te ʻīrava 14, i muri aʻe tā tātou i taiʻo mai ra, i roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, e rave rahi hoʻi tei parauhia, e iti rā tei māʻitihia. Terā, e te tuahine Ana, terā parau, mai te peu paʻi, teie poʻipoʻi nei, teie mahana, teie hepetoma, tē tuatāpapa ra tātou i teie parau, tē hōroʻahia mai nō tātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati. Teie matahiti 25. Teie matahiti 25. Te vevo roa terā piʻiraʻa. E rave rahi hoʻi tei parauhia. Te parau nā te Atua, ʻua faʻataehia i roto i te ao taʻatoʻa nei. ʻUa faʻataehia nā mua ra nō te mau Teretitiano atoʻa, ʻati aʻe teie nei ao. ʻUa piʻihia rātou. I roto i terā parabole, nā ʻō ra, ʻaita anaʻe tōna pupu taʻata manihini e tāmau i haere mai, e faʻataehia te piʻiraʻa i rāpae mai. Te auraʻa tē nā ʻō ra te Atua e rave rahi atoʻa tāʻu mau māmā i rāpae au. E pāpū mai. Te reira ia te haere atu i te ʻī e faʻahoʻi mai. E reira tātou e ʻite ai, e hoʻi mai tō manaʻo, i niʻa iho paʻi terā parau, e ʻere paʻi te aroha o te Atua mea tapihoʻo. Te Atua, ʻua hōroʻa mai ʻōna tōna aroha nō te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai. ʻAita e tapihoʻo ra. E ʻere te taʻata ravaʻi ra, e nehenehe ʻōna e ō mai, e te taʻata riʻiriʻi, ʻaita tāna e rāveʻa ra, ʻaita ʻōna e ō mai. Tae roa i te taʻata haʻihaʻi roa aʻe, te taʻata riʻiriʻi roa aʻe i teie nei ao. ʻIa hinaʻaro ʻōna i te Atua, ʻia hōroʻa ʻōna, ʻia fāriʻi ʻōna i te Atua, e faʻaora nōna. E toro te rima o te Atua. E te parau ra i te Itaia pene 59, inā, ʻaita te rima o Iehova i poto. E ʻore e tiʻa iāna e faʻaora mai. E ʻore e tiʻa iāna e toro mai tōna rima nō te ʻiriti mai iā ʻoe, mai roto mai i tō ʻoe ʻati, tō ʻoe fifi. ʻAita tō te tariʻa o te Atua e turi, e ʻore ʻōna e faʻaroʻo mai ia tātou. E parau nō te tariʻa ra. ʻOhipa tātou te pure. Pure te Atua, ʻia ani tātou, ʻia pure tātou i te Atua, e faʻaroʻo mai te Atua i te reira. E te hōʻē puta tā Itaia, tē nā ʻō ra terā, te manaʻo, i roto i terā puta te faʻahitiraʻa. Te taime, ʻaita e pae paʻaʻina tā tātou pure. Roto noa i tō tātou feruriraʻa, ʻua hinaʻaro anaʻe, ʻua tiʻaoro anaʻe tātou i te Atua, roto noa i te feruriraʻa. ʻIte tātou tē vai ra te Atua, e nehenehe te Atua e pāhono mai. Nō te mea, te tahi mau taime, i roto roa i te taime hepohepo roa, i roto i te taime fifi roa, e reira tātou e fāriu i te Atua. E fāriu mai rā te Atua. Te tahi hiʻoraʻa tāʻu e rave mai, terā taʻata i niʻa i te tātauro. ʻIa, rātou i haʻatātauro e toru rātou. ʻO Ietu i rōpū, tē vai ra i te pae ʻatau, tē vai ra i te pae ʻauri. E te parau ra, e nā taʻata ʻohipa ʻino teie nā taʻata. E tae ra i te hōʻē taime, e te haʻamataraʻa, i roto paʻi i te parau ra haʻamata, rāua toʻopiti i te faʻahaparaʻa ia Ietu. Tamaiti ʻoe nā te Atua ra, ʻa faʻaora paʻi ia tātou. E tae mai ra te hōʻē taime, tē hiroʻa ra, tē hiroʻa ra paha te hōʻē, hōʻē, roto ia rāua, e roa te taʻata. E ʻua ʻite ʻōna ʻaita tāna hara, ʻua mono ʻōna ia Paranapa. Ia Parapa, ia Parapa. ʻUa mono Ietu i te ʻāraʻa o Parapa. E ʻere paha ia tōna ʻāʻau i te tauiraʻa. Taui ihora tōna reo, taui ihora tāna piʻiraʻa, tiʻaoro atu ra ʻoia ia Ietu. ʻIa tae noa atu ʻoe i te pātireia, haʻamanaʻo mai. ʻAita ʻōna e parau e faʻaora mai iāʻu. Haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. ʻUa oti, ʻua oti tōna parau, ʻōna ʻua ora. Nō reira parau ē, te aroha o te Atua, te maitaʻi o te Atua, e ʻere mea tapihoʻo. ʻAita ʻōna e tītau mai iā ʻoe, roa ʻoe terā, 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 e ʻere ʻua faʻaora iā ʻoe. ʻUa hōroʻa mai ʻōna nā mua roa, tei iā ʻoe nō te fāriʻiraʻa. E ʻia hoʻi nei tātou i roto i terā ʻīrava e parau ra, e rave rahi hoʻi tei parauhia, e iti rā tei māʻitihia. Mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, māʻiti anaʻe te peʻe iā Ietu. ʻOre noa atu ā tātou e ʻite iā Ietu, parau ra Ietu, tei pīhaʻi iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie ao. Te taime e hinaʻaro nei ʻo ʻĪteraʻera, ʻo ʻĪteraʻera iho. Te hōʻē taime, haere mai rātou e tae i mauʻa i Tinai. Haere atu Mōte i niʻa i te mauʻa e tā te Atua nei rā. E aha tā rātou ʻohipa i rave? Hāmani i te torotarai. E tanu mai nei hōʻē mea, hōʻē tāfa ʻauro. E te piʻi, ā, teie tō tātou Atua. ʻAita i tiʻaturi i terā Atua i te ʻorehia e te mata, tē ʻohipa mai nei rā, tē tauturu mai, tē toro, tē faʻatupu i te mau temeio e rave rahi i roto i tō rātou tere. Tiʻaturi ia rātou hōʻē mea e ʻitehia e te mata taʻata. ʻAita rā e nehenehe e poroporo mai, ʻaita rā e nehenehe e faʻaroʻo mai, ʻaita tōna e ʻite mai e aha tā ʻoe ʻohipa e rave. E ʻītoro tere. Nō te mea, ʻaita tōna mata, ʻaita tōna tariʻa. Nō te mea, mea hāmanihia e te rima taʻata. Nō reira, te Atua tē piʻi mai nei ia tātou, e ʻaita noa te Atua i piʻi mai ia tātou, mai tā ʻoe e hōroʻa mai ra, te hiʻoraʻa parau, e tē ʻite ra tātou, e rave rahi tei piʻihia, e iti rā tei māʻitihia. Tā Ietu rā ʻohipa, noa atu ā te reira huru, ʻua tāmau noa ia Ietu i te rave, te fāriʻiraʻa, terā pohe tātauro. Nehenehe atoʻa paʻi e hoʻi mai, nehenehe terā paʻi haereraʻa rātou tāiʻa, e rātou te hutiraʻa mai terā parau ʻēiʻa, e mau ʻēiʻa rarahi, e nehenehe ʻia parau ē, rave rahi, mau ʻēiʻa rarahi i roto i tō pū teie nei ao, ʻo tātou atoʻa tē pārahi ra i roto i teie nei ao, rave rahi mau taʻata e vai ra i roto i teie nei ʻūpeʻa. Terā rā, tē vai ra hoʻi tē ora mai, tē vai ra hoʻi tē haere noa atu i tōna haereraʻa. Tā te Atua rā hinaʻaro, tā te Atua hinaʻaro, hinaʻaro te Atua ʻia haʻaputuputu ia tātou. Mai te hōʻē maiʻa, maiʻa moa. E ʻōpū tāna mau fānau ʻāmoa nō te haʻaputuraʻa ia rātou. ʻIa ʻore te tahi pae ʻia purara noa atu, te reira tā te Atua hinaʻaro. Tāna hinaʻaro, ʻia ʻāmui haʻaputuputu mai, ʻeiaha rā ʻia haʻapurarahia. Nō reira ia terā parau o terā taʻata tei tae mai. Terā ia taʻata ʻaita tōna ʻahu i tae mai i terā ʻōroʻa. ʻOia, e māuruuru tuahine Ana, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i te parau roto hoʻi terā parabole, e roto i te mau taʻata atoʻa i tae mai i terā ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, terā ʻōroʻa tā te ariʻi i faʻatupu. E parau mau, taime mātāmua, piʻihia mau manihini. Parau ia tātou mau Teretitiano, tē piʻi nei te Atua mau Teretitiano atoʻa, ʻia hoʻi mai iāna. Te tahi pae ʻua pātoʻi. Te tahi pae ʻua fāriʻi, ʻua tomo i roto. E muri iho mai, tē parau ra te parabole, ʻua tiʻihia te mau taʻata atoʻa, ʻua mau vāhi atoʻa, nā niʻa i te ʻēʻa, ʻua ani manihini e haere mai. Nā roto i te mau aroā. Nā roto i te mau aroā. ʻIa haere mai rā, ʻia tae mai, ʻua tupu te ʻōroʻa, ʻua haʻamata te ʻōroʻa, te tāmāʻaraʻa. Tē vai nei hōʻē ā faʻanahoraʻa tā te Atua, tā e faʻaʻitehia i roto i te parabole. Mai te mea ra, hōʻē taime tē hiʻo ra te Atua, tē hiʻo ra te ariʻi i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, i te ʻāpurāʻa, tē vai nei hōʻē taʻata, ʻaita i tiʻa tōna ʻahu, ʻia au te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. ʻIa au paʻi terā piʻiraʻa. ʻIa au terā piʻiraʻa. E aha paʻi te haʻapiʻiraʻa nō tātou i roto i teie vāhi nei? Nō te mau tuahine, eʻita tātou nehenehe e tomo nō roto i te ʻōroʻa, mā te ʻore e fāriʻi. ʻEiaha, mā te ʻore e tītauhia mai, ʻua tītauhia mai. E au rā tātou ʻia tomo roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻia au te faito. i faʻanahohia nō taua ʻōroʻa ra. Terā, e aha taua faito ra, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, i roto i te parau nō Raʻotitea, tē vai nei te ʻahu parau-tiʻa. E au ia, ʻia fāriʻi i te parau-tiʻa a Ietu Metia, ʻia fāriʻi i te parau nā te Atua, te reira e te faito ʻahu nō te taʻata e tomo atu i roto i terā ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. ʻEiaha paʻi tātou manaʻo i te taʻata ē, nā niʻa iho tāʻu parau-tiʻa, nā niʻa iho tāʻu faʻanahoraʻa, e nā niʻa iho tāʻu arataʻiraʻa, e nehenehe vau e tomo noa mai terā. Te taime hopeʻa roa, i roto i te ʻōroʻa, ʻua oti, ʻua tupu te ʻōroʻa. E tē vai faʻahou nei ra te faʻanahoraʻa, maori rā, ʻia ʻahu i te ʻahu parau-tiʻa a Ietu Metia. Nā te Atua e hōroʻa mai te ʻahu parau-tiʻa. E ʻere rā ʻoe haere mārie ʻaiū e nira mai tō ʻoe ʻahu e nō tomo roto. ʻIa au terā parabole. Terā, e rave atoʻa ia te faʻanahoraʻa. E ʻere tātou i te parau-tiʻa a te Atua. Te aroha o te Atua. Fāriʻi hoʻi ʻia tomo mai. ʻIa tomo mai rā ʻoe, ʻia fāriʻi atu ʻoe te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa atu. E te ʻahu parau-tiʻa, ʻoia te parau ia nā te Atua, ʻia fāriʻihia i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, e ʻia arataʻiraʻa, e faʻaʻahuraʻa ia tātou. Mea, e faʻahoʻi terā manaʻo ia tātou i roto i te ʻō i ʻEtene. Hou Atamu rāua Eva, ʻa hara ai. ʻAita rāua e hopohopo noa e parau nō tō rāua oraraʻa. E te taime rāua i hara ai, i te taime ia rātou, rāua i ʻite, ʻua vai te haʻa nō rāua. Terā, hōʻē atoʻa tātou te taʻata nei, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, i roto i tā tātou rāveʻa, i roto i tō tātou feruriraʻa, mea parau-tiʻa roa, mea ʻāfaro roa. ʻAita rā i tano i te parau-tiʻa a te Atua, ʻaita i roto i te faʻanahoraʻa. Nō reira, e riro tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Haʻapaʻo tātou. ʻUa hinaʻaro tātou e tomo roto i te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, tē vai atoʻa ra te faʻanahoraʻa, te parau-tiʻa tā te Atua. E au hoʻi ia, ʻia tātarahapa. ʻIa tātarahapa, ʻia faʻaipoipo nei. Terā, e tuhaʻa te reira nā tātou tātaʻitahi, e ʻere, nō reira, ʻaita e faʻaotihia te mahana, ʻo mea terā, ʻo mea terā, ʻo mea mai terā. ʻIa hoʻi anaʻe mai tāua i niʻa i tā tāua ʻīrava i teie poʻipoʻi. Terā ia i roto i te Ioane pene 10, ʻīrava 17 e 18. Ioane pene 17. E muri mai, taiʻo atoʻa mai tāua terā Taratia pene 2, ʻīrava 20. Ioane pene 10 i te ʻīrava 17. I here mai ai taʻu Metua iāʻu, ʻo vau e hōroʻa i tōʻu ora, e ʻa rave faʻahou atu ai. Ietu i terā parau ra. ʻAore roa e taʻata e riro ai ʻia haru, nāʻu iho rā e hōroʻa noa atu, e tiʻa iāʻu ʻia hōroʻa, e tiʻa hoʻi iāʻu ʻia rave faʻahou. ʻO tā taʻu Metua ia i faʻaue mai iāʻu. E mea huru hohonu riʻi teie taʻo i roto i te reo Tahiti, ā. I here mai ai taʻu Metua iāʻu. ʻUa fāriʻi mai te Atua i tāna tamaiti a Ietu Metia. Nō te aha? ʻO vau e hōroʻa i tōʻu ora, e ʻa rave faʻahou atu ai. ʻUa hōroʻa Ietu i tōna ora. E aha teie manaʻo? ʻOia hoʻi, ʻua hōroʻa Ietu tōna iho ora. ʻIa fāriʻi, ʻia pohe i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. E tō Ietu raveraʻa i te reira faʻanahoraʻa, tōna fāriʻiraʻa i te arataʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, ʻua here mai tōna Metua iāna, ʻua fāriʻi mai tōna Metua iāna. E roto i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻaore roa e taʻata e riro ai ʻia haru. ʻAita paʻi te taʻata nehenehe e haru mai iā Ietu, nō te faʻatupuraʻa, e nehenehe paʻi nā te taʻata e haru, nā te tahi ānei ʻohipa fifi, ʻohipa ʻino, i haru iā Ietu nō te faʻapohe iāna. ʻAita. Nāʻu iho rā e hōroʻa noa atu. E tiʻa iāʻu ʻia hōroʻa, e tiʻa hoʻi iāʻu ʻia rave faʻahou. ʻO tā taʻu Metua ia i faʻaue mai iāʻu. I te haʻamanaʻo ra tāua, te tuahine Ana, i roto i te ʻō i Tetemane. Hōʻē taime, tē pure ra Ietu, ʻa toru taime tōna tapuraʻa i te Atua. E taʻu Metua, taʻu Metua, e tiʻa mau mea atoʻa iā ʻoe. E tiʻa nei iā ʻoe ʻia faʻaātea atu teie nei ʻāuʻa, ʻia ʻore paʻi ʻoia ʻia inu. E toru taime tō Ietu. E ʻua faʻaoti rā Ietu tāna aniraʻa, ʻia tiʻa rā tō ʻoe hinaʻaro e taʻu Metua, ʻeiaha tōʻu. Teie nei, e aha paʻi terā ʻohipa e tupu ra, e aha te parau nō teie nei ʻāuʻa, e aha teie fifi tā Ietu e ʻite ra. Terā ʻāuʻa, e taipe ia nō tōna pohe nei te tātauro. Tōna toto e maniʻi. E tiʻa nei iā ʻoe, taʻu Metua, ʻeiaha paʻi vau ʻia pohe nei te tātauro. Terā rā, ʻia tiʻa tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha tōʻu. Toru taime. E nā mua ʻōna tōna Metua. Nā muri ʻōna. Tē ʻite atoʻa ra tātou, ʻia ʻite tātou te teimaha, te hopoiʻa tā Ietu e amo ra. E riro ia tātou, mai te peu paʻi e, nō te tumu taʻa ʻē noa atu, noa atu e ʻohipa ʻino tā tātou i rave, te mau taʻata atoʻa e faʻautuʻahia te utuʻa pohe, e ʻāfaʻihia nei vāhi haʻapoheraʻa. Manaʻo ē, tē haere ra ʻōna mā te ʻoaʻoa. E ruru tahi ra te taiā rahi. ʻO Ietu, ʻaita rā hape i rave. ʻAita āna ʻohipa ʻino i rave. ʻAita ʻoia e hāmani ʻino mai tō teie nei ao. ʻUa haere mai ʻoia nō te hōpoi mai i te parau ora, te parau nō te hoʻiraʻa mai i te Metua ra, teie e ʻōpuahia nei e haʻapohe. Te ruru tahi atoʻa ra Ietu i terā taime. Roto i tōna nātura taʻata, tāna i fāriʻi, vaiiho atu tōna tiʻaraʻa, tōna parahiraʻa i te raʻi ra, haere mai roto i te nātura o te taʻata, e nō te fāriʻi i teie pohe. Roto i terā taime, tā nātura taʻata, tē vai ra te hepohepo. ʻĀreʻa rā, roto i tāna pure, tāʻu Metua, ʻia tiʻa tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha i tōʻu. Teie, ʻua fāriʻi, tē ʻite ra tātou, e ʻere te mea ʻōhie nō Ietu atoʻa ʻia haere fāriʻi i te pohe tātauro. Te māuiui atoʻa ra ʻōna, te hepohepo atoʻa ra ʻōna roto i te vāhi nei, ʻua vaiiho ra ʻōna tōna parau roto i te rima o te Atua. E te tahi atoʻa hiʻoraʻa tāʻu e rave mai, te parau ra, e ʻere paʻi Ietu i faʻatātauroraʻahia nō te tahi ʻohipa ʻino, nō te tahi ʻohipa fifi, ʻaore rā nō te tahi ʻohipa tiʻa ʻore tā Ietu i rave. ʻAita i tiʻa ʻia haʻapaʻo ʻōna, ʻo Pirato iho, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Pirato, ʻaita e ʻohipa fifi tāʻu i ʻite i roto iāna, e aha paʻi ʻoutou hinaʻaro e haʻapohe iāna. Mau ʻĀti Iuta rā, ʻaita rātou e fāriʻi. Teie, tē vai ra terā ʻīrava i roto i te Mataio, pene 26, e te ʻīrava 53. Mataio, pene 26, ʻīrava 53. Nā ʻō ra, ʻaita ʻoe i manaʻo ē, e tiʻa noa iāʻu ʻia taʻu i tāʻu Metua i teie nei, e nāna e hōroʻa mai i te merahi, e ʻia ʻahuru noa atu te reteona, e ʻia ʻahuru noa atu te reteona, e ʻia piti tiʻahapa, e ʻia rahi atu ā. Roto te ʻīrava nei, i muri aʻe terā pure tā Ietu i roto i ʻō i Tetemane. Tāʻu Metua, tāʻu Metua, tiʻa iā ʻoe ʻia faʻaātea atu teie nei ʻāuʻa, ʻia ʻore vau ʻia inu. ʻĀreʻa rā ʻia tiʻa tō ʻoe hinaʻaro, ʻeiaha i tōʻu hinaʻaro. Te pure, tē ʻite ra Ietu tōna hepohepo. Tau taime riʻi noa aʻe, te reira ra hora, tau hora noa paha, tau miniti noa paha, tē haere mai ra ʻo Iuta, e te mau tāvini o te tahuʻa rahi, o te hiero, nō te haruraʻa iā Ietu. E tae mai ia i terā ra taime. E ʻite tātou roto i terā taime, e haere mai ʻo Iuta, hoʻi mai ra ʻo Iuta iā Ietu, e faʻaʻite ra, ā, terā te taʻata e haru. E aha te ʻohipa tā Petero e rave? Petero nei ā, ʻo Petero ā tōna ʻiʻi rahi, haru mai ra ʻōna te ʻoʻe, hinaʻaro ʻōna e ʻaro i te mau taʻata. Hōʻē rā tē mutu roa te tariʻa iāna. I parau ai Ietu ē, roto i terā ʻīrava, ʻīrava 53, ʻaita ʻoe i manaʻo, ʻo Petero tāna e parau, ʻaita ʻoe i manaʻo ē, e tiʻa noa iāʻu ʻia taʻu i tāʻu Metua i teie nei, e nāna e hōroʻa mai i te merahi, e ʻia ʻahuru noa atu te reteona, e ʻia piti tiʻahapa, e ʻia rahi atu ā. Te parau a Ietu, ʻaita vau hinaʻaro faʻaora iāʻu, e ʻimi paʻi te ora nō te pārururaʻa iāʻu, ʻia ʻore ʻia pohe. E tāʻu Metua e tono mai te nuʻu faʻehau, te nuʻu reteona, nō te pārururaʻa iāʻu. E tiʻa noa iāʻu. ʻAita rā. ʻAita rā. E aha teie manaʻo, e aha teie haʻapiʻiraʻa, e aha teie hiʻoraʻa tā tātou i ʻite ra nei? ʻUa vaiiho noa Ietu, ʻua fāriʻi Ietu, ʻia arataʻihia ʻoia, e ʻia faʻatātauro hoʻi ʻoia, ʻia pohe ʻoia, ʻia au te ʻōpuaraʻa tā rāua te Metua i rave. ʻIa haere mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao, ʻia pohe nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata nei. Nō reira, ʻaita e tapihoʻoraʻa tā te Atua e rave, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, e aroha faito ʻore, e aroha hōroʻa noa. Te auraʻa ʻua pūpū mai ʻōna iāna mai te tāmoni ʻore. Mā te tāmoni ʻore, mā te, ʻaita tātou i ani atu ra te Atua e aroha mai ʻoe iāʻu, ʻua aroha ʻē mai na te Atua. E nehenehe paʻi nā tātou i haʻamata. Te tahi hiʻoraʻa paʻi nō tātou. Mai te peu paʻi e parau mai te peu, ʻaita paʻi ʻoe i ʻite i te ʻau. ʻA topa ai ʻoe i roto i te piti, e nehenehe te auē nei. E aha terā auē, e auē ia tātou nō te ani, e tauturu, e nehenehe tātou e faʻaorahia mai. ʻO Ietu, mai te mea ra, ʻua topa atoʻa ʻōna i roto i te hōʻē moana hohonu, e roto i te pohe, i roto i te ʻāputo. ʻUa fāriʻi rā ʻōna ʻia tae i reira. Nō te mea tōna tiʻaturiraʻa i roto i tōna Metua. Nā tōna Metua e faʻaora mai ai. E ʻere nā te taʻata. E nō te aroha, nō te here o Ietu, nō te fāriʻi, e faʻaora ia tātou te taʻata nei, i rave ai ʻoia i taua pohe tātauro. E tēnā hia roa Pauro i roto i te Taratia pene 2, ʻīrava 20. Taratia pene 2. ʻĪrava 20. Ia. Taratia pene 2, e ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻatātaurohia vau mai tō te Metia ra. Tē ora nei rā vau, e ʻere hua rā vau. Tē ora nei. Tē ora nei rā te Metia i roto iāʻu nei, e tōʻu nei oraraʻa i roto i te tino nei. Tē ora nei au i te faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua, ʻo tei hōroʻa mai, ʻo tei aroha mai iāʻu, e ʻua hōroʻa mai iāna iho nōʻu. Te fāriʻi atoʻa ra, te hinaʻaro ra ʻo pāpū, ʻo māramarama ʻo Pauro i te ʻohipa tā Ietu i rave nō tātou te taʻata nei. E te fāriʻi ra ʻo Pauro ē, tōna pohe, e faʻatātauro, faʻaau ʻōna, faʻatātauro-atoʻa-hia ʻoia mai tō te Metia ra. ʻUa pohe ʻoia mā te faʻaroʻo i roto i te Metia. E te parau ra, tē ora nei rā vau, tē ora noa nei ā ʻoia, e ʻere hua rā vau, tē ora nei rā te Metia i roto iāʻu. Mai te mea ra, mai te taime e fāriʻi e hiroʻa ai ʻōna te ʻohipa tā Ietu i rave nō te taʻata nei, ʻua fāriʻi ʻōna e pūpū tōna oraraʻa atoʻa nō te Metia, e tē ora nei rā ʻoia, e ʻere hua rā ʻoia tē ora nei, te Metia rā tē ora i roto iāna, e nehenehe ʻoia ʻia faʻaʻite. Nei roto i tāna mau ʻepitetore atoʻa, nō te faʻaʻite ra i te mau taʻata atoʻa, i te mau vāhi, te mau ʻētāretia atoʻa e vai ra i ʻĀtia mā, nō te faʻaʻite i te aroha o te Atua. E tōʻu nei oraraʻa i roto i te tino nei, tē ora nei au i te faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua. Terā tō te piʻiraʻa ia tātou. Nā reira atoʻa e nehenehe e roaʻa i te ʻahu parautiʻa, ʻo tei aroha mai iāʻu, e ʻua hōroʻa iāna iho nōʻu. Ietu tei hōroʻa iāna iho nō Pauro. Te auraʻa. I te o Petero. Ia. Nō te rahi o te here o tō te ao nei, ʻua fafau mai ʻoia, e ʻua hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi. Te Atua Metua. ʻIa ʻore ʻia pohe teie nei. Te faʻaroʻo. Hoʻi mai, nō reira e hoʻi mai hoʻi tātou i terā ʻīrava, Ioane pene 3, ʻīrava 16. Terā aroha tō te Atua, hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi. E ʻere nō te hōroʻa mai te mau maitaʻi materiare, mau maitaʻi pae tino nei. Te fafauraʻa, muri, rahi roa aʻe, roto i terā ʻīrava, te parau ia nō te ora mure ʻore. Tā te Atua, i roto ia Ietu Metia. ʻIa ʻore e pohe te faʻaroʻo iāna, e roaʻa ra te ora. Teie, terā, teie, rave maitaʻi ia tātou. Nā te Atua maitaʻi ia tātou, tē piʻi mai nei te Atua i te mau taʻata atoʻa. Te faʻaotiraʻa, nō te ora i terā ora mure ʻore, tei tā ʻoe ia faʻanahoraʻa, tei tā ʻoe ia fāriʻiraʻa, mai tā Pauro ia e parau ra, ʻua faʻatātaurohia vau, mai tō te Metia atoʻa ra. Tē ora nei rā vau, e ʻere hua rā vau tē ora nei. Te faʻaʻite ʻo Pauro, tōna oraraʻa, ʻua tiʻa iāna e hōroʻa. Hōroʻa i te rima o te Metia. E roto i te mau pāpaʻiraʻa, mau ʻepitetore, ʻua faʻaʻite mai ʻo Pauro, tae roa atu i te fare tāpeʻaraʻa i Roma. ʻAita i te metihara atoʻa nei, e ora vau, tei toito noa ra ʻo Pauro i te faʻaʻite i te parau nā te Atua, te faʻanaho i te parau nō te ʻevaneria, ʻia ʻite tōna mau taʻata tupu atoʻa. ʻAita ʻōna e hopohopo ra, e ʻua tae roa te taime, e te taime e parau hopeʻa tā, teie au ʻa pohe, mea rahi mau parau faʻaitoitoraʻa tā, E ʻite ra tātou, te parau ra ʻo Pauro hōʻē taime, ʻua oti tāʻu hororaʻa. ʻUa oti tāna hororaʻa, ʻua oti tāna ʻaroraʻa. E tē tīaʻi nei ra ʻōna te terōno faʻatahi nō, ʻia tae mai te hoʻiraʻa mai o Ietu, roto i hoʻi faʻahou mai Ietu. E ʻere rā nōʻu anaʻe, nō te feiā atoʻa rā, e hinaʻaro i taua hoʻiraʻa mai nōna ra. Nō reira, i toito ʻo Pauro e tae roa i te hopeʻa, mā te tapitapi ʻore, mā te hepohepo ʻore, tōna hororaʻa i tōna oraraʻa i roto ia Ietu Metia. Tē nā reira atoʻa ra hoʻi te Roma, e aha te parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana. Taeaʻe Sam, roto hoʻi te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, nō te mea tē piri noa atu ra te hora. Te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, e aha te piʻiraʻa nō tātou i te nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie mahana, roto i te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, i niʻa i te aroha o te Atua. ʻO tāna e hōroʻa noa mai nei i roto i tōna nūnaʻa. E hinaʻaro vau e haʻamāuruuru i te Atua, i te mea ʻua ʻite maitaʻi te Atua tō tātou oraraʻa, tō tātou tereraʻa. Tā tātou nei e parau i te poʻipoʻi. Terā matahiti 2024. ʻUa ʻite tātou tōna parau, ʻua ʻite tātou tōna ʻāʻamu, ʻua ʻite tātou e aha te oraraʻa tā tātou e haere mai. 25 teie, tei te ʻōmuaraʻa tātou. Tē ora faʻahou mai nei ā tātou. Tē hōroʻa mai nei ā te Atua te ora nō tātou. E te parau nō te hepetoma i mua. Tōmua atu, e te roaraʻa o te matahiti. ʻAita tātou i ʻite. E faʻanaho, e faʻanaho tātou i tā tātou fānaʻo. Mai te Atua rā, ʻua ʻite maitaʻi te Atua, e aha te parau nō te matahiti 25, te haereraʻa o te taʻata. E hōroʻahia mai te haʻapiʻiraʻa tāpati nō tātou. Faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te parau nō te aroha o te Atua, e haere ʻāpipiti ʻōna, e tāna parau-tiʻa. ʻEiaha tātou roa noa e parau, e aroha te Atua, e aroha te Atua. ʻOia, e aroha te Atua. E, tei hea ora, tē vai ra te parau-tiʻa. ʻEiaha paʻi terā aroha noa i mua noa i te ʻutu. ʻEiaha, i mua noa i te ʻutu. E, te aroha o te Atua, tē vai ra paʻi tōna faʻanahoraʻa, tē vai ra tōna arataʻiraʻa. ʻEʻere, e aroha mai te Atua iāʻu, haʻapaʻo noa vau tōʻu hinaʻaro. E ʻere te reira. E ʻere paʻi te reira. Parau mau, ʻaita te Atua i tapihoʻo mai i tōna aroha ia tātou, e hōroʻa mai te Atua tōna aroha, tē vai ra te faʻanahoraʻa, tē vai ra te arataʻiraʻa, e tē vai ra te parau nō te parau-tiʻa. E ʻia parau nei tātou parau-tiʻa, justice, e hotu mai hoʻi terā reo nō te ture. Parau nei, parau nō te parau-tiʻa. E parau ia, e parau ia, ʻua tano, ʻua tiʻa. E mai te peu e ʻaita i tiʻa ra, ʻaita e tano i te ture. Terā, haere tātou mai te haʻavāraʻa, haʻavāhia tātou i te parau-tiʻa. Tā te taʻata ia faʻanahoraʻa, mai teie rā parau-tiʻa, te parau ra te Atua, tāna e hōroʻa mai. ʻAita, tē hinaʻaro ra e taiʻo terā ʻīrava. E roto i Torinetia 1, pene 7. ʻĪrava 7. Torinetia 1. Torinetia 1, pene 1. Torinetia 1, pene 1, ʻīrava 7. ʻĪrava 7. E, ʻīrava 7. Nā hea rā. E ʻaita ānei ʻoutou i maʻiri i muri, terā? E. E ʻaita ānei ʻoutou i maʻiri i muri i te mau maitaʻi atoʻa nei? I te tiʻairaʻa i tō tātou Fatu, iā Ietu Metia, i te fāraʻa mai. Terā te poroʻi, poroʻi faʻaitoitoraʻa ia tātou. Māuruuru tuahine Ana, ʻaita tātou tiʻaturiraʻa, ʻaita tātou fā e hōroʻahia mai nō tātou. Tauturu faʻaitoitoraʻa hoʻi ia tō tātou oraraʻa terā mahana, terā mahana, mai te fā rahi roa ra, parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E te reira parau, ʻere nā te taʻata, ʻere nā te ʻēvānaʻa, ʻere nā te peretiteni faʻaʻite mai nei, e hoʻi mai nei Ietu. Teie nei te puta e faʻaʻite mai ia tātou, e hoʻi mai Ietu. Teie paʻi te... Fāriʻi ānei tātou, ʻaore rā, e hiʻo tūtāperepere noa ānei tātou. E nō reira, i niʻa hoʻi paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra, ʻua faʻatataurohia ʻoia nō, nō tātou, nō tātou pāʻatoʻa. E i roto i te Torinetia 1 noa hoʻi, pene 1, e taiʻo faʻahou tātou terā ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, Torinetia 1, pene 1 i te ʻīrava 18. ʻO te parau hoʻi i te tatauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe. ʻĀreʻa rā ia tātou ʻia faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. Mea nā reira, te parau nō te tatauro o Ietu. E mea pāpū te reira, teie mahana. Tē nā ʻō ra, te tahi pae, e parau maʻamaʻa nō te feiā e pohe. Tē vai ra te feiā e haʻamaʻamaʻa, e haʻafaufaʻa ʻore. E, nō te mea ʻaita tō rātou tiʻaturiraʻa. E tāuʻa ʻore i te parau nō te pohe o Ietu nei i te tatauro. Nō te mea ʻaita tō rātou tiʻaturiraʻa. ʻAita rātou tiʻaturi. Mai te haʻapāpū. ʻUa faʻaara mai na paʻi Pauro. E nehenehe nō teie nei, e nehenehe nō te ʻōmuaraʻa matahiti i hōroʻahia nei te ʻīrava. ʻUa pāpaʻihia na. E tē nā ʻō ra, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe. ʻĀreʻa rā ia tātou ʻia faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. Nā te pohe tatauro o Ietu e ora ai tātou nei. ʻĀmene. ʻAita nei, ʻaita e faufaʻa. E roto i te Petero 2, pene 3, mea, e tērā, ʻo te parau o Ietu, ʻaita paʻi tātou i hoʻohia te ʻārio e te ʻauro. I te toto taoʻa rahi ra o Ietu Metia. Terā toto taoʻa rahi o Ietu Metia. I niʻa i te tatauro tamariʻi ra. Te reira te mea i faʻaora ia tātou. I hoʻo faʻahouhia mai. E roto i te pene 2, Torinetia 1 pene 2, e te ʻīrava 1, nā, e te ʻīrava 2. Iāʻu hoʻi i haere atu ia ʻoutou na, e au mau taeaʻe, ʻaore au i haere atu mā te parau haha, e te paʻari, i te parauraʻa atu ia ʻoutou i te ʻevaneria o te Atua. ʻĪrava 2, ʻua ʻōpua maitaʻi au ē, ʻaita roa aʻu parau e faʻaʻite atu ia ʻoutou na, maori rā, ʻo Ietu Metia, e ʻoia i faʻatātaurohia. Nā Pauro teie e parau e hōroʻa mai nei, i roto i tāna ʻepitetore i tō Torinetia, ʻaita atu parau, maori rā te toto o Ietu i faʻatātaurohia. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, i te ʻōmuaraʻa teie matahiti, e ʻite ra i te aroha o te Atua, e haere ʻāpipiti ʻōna e tāna parau-tiʻa, e te reira, ʻua rave hope roa hia e Ietu Metia, tae roa atu i te pohe tātauro. Māuruuru maitaʻi. Tā tātou roa, te faʻaotiraʻa, e fāriʻi ānei, ʻaore rā, e huri tua atu i teie parau nā te Atua. Parau hopeʻa, taeaʻe Sam, muri mai faʻaoti atu e ʻoe tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru. Nō te mau tuahine here, te mau hoa here, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. ʻIa haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou, e ʻia rave atoʻa tātou i te faʻaotiraʻa. ʻIa māʻiti i te peʻe ia Ietu. ʻIa ʻore tātou ʻia haʻapae te reira. E te tahi manaʻo tauturu atoʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, e te toeʻa o te mau mahana atoʻa tā tātou e rātere atu, nā te Atua e tātou e arataʻi, e ʻia fāriʻi atoʻa rā tātou, nā Ietu tātou e haʻapiʻi mai, nā Ietu tātou e aʻo mai, mau mea maitaʻi, e nā te Atua atoʻa e faʻaʻite mai tō tātou mau hapa, nō te mea, tē vai nei tō tātou mau tāfifiraʻa, mau ʻāripuripuraʻa, e au atoʻa ia tātou ʻia ʻite i te reira mau hapa tō tātou, ʻia tātarahapa, ʻia fāriʻi, te parau ra Ietu, te parau ra Ioane, ʻia fāriʻi rā ʻoutou i tā ʻoutou hara, e parau mau, e te tiʻa tā te Atua, te tāmā mai, e te faʻaʻore mai tō tātou mau hara, e tāmā i tō ʻoutou mau viʻiviʻi atoʻa ra. Nō reira, nā te Atua tātou e arataʻi, nā te Atua tātou e tauturu mai, i roto i te roaraʻa o te matahiti. Māuruuru. Tā tātou e ʻōmua nei. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻia haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe, nō tō ʻoe aroha fāito ʻore. Te hōʻē aroha tā mātou e ʻore e nehenehe e fāito, nō te mea e ʻore mātou e nehenehe e faʻatuea, nō te mea e rahi ʻoe i niʻa aʻe i te mau ata atoʻa, i roto i te ʻunivera tāʻatoʻa nei, ʻo vai te tae, te tiʻa ʻia fāito i te reira. Nō reira, nō mātou te taʻata nei, ʻia fāriʻi noa mātou i te mau parau i faʻaruahia mai i te Vārua Maitaʻi, ʻoia hoʻi tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, mai tā Pauro e parau ra, hōroʻahia mai mau parau atoʻa, e faʻaruahia mai e te Vārua Maitaʻi, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa ia mātou, ei faʻaʻite mai tō mātou hapa, ei arataʻi ia mātou i niʻa i te ʻāparau-tiʻa, e ʻia maitaʻi tō ʻoe mau taʻata, mea maitaʻi roa ra. Nō reira, i te aroha mai tā mātou pure, haʻamaitaʻi mai tō mātou mau hoa, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e pure atoʻa nei mātou i te Atua, nō tō mātou mau feiā faʻatere nei i te fenua. ʻIa nehenehe atoʻa te Atua ʻia tauturu atoʻa mai rātou i roto i tā rātou tāviniraʻa, i te tōtaiete i Pōrīnetia nei. Haʻamaitaʻi atoʻa mai te nūnaʻa māʻohi i Pōrīnetia tāʻatoʻa nei, ʻati tiʻa e nā motu e pae, e ʻia nehenehe ā mātou ʻia tūtunu tō mātou mata, e ʻia hoʻi i te Atua ra, e ʻo Ietu e tō mātou arataʻi, mai teie nei, e a muri noa atu. I te aroha mai ra tā mātou pure, faʻataʻa i tā mātou hara, e faʻatae atu nei ā mātou i teie nei pure nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.